Azul fell-awen, mreḥba yes-wen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette-agi les donuts. La recette i warrac i uzɣal-agi. Aṭas ay ttqelliben la recette, aṭas ur tent-ttṛayusi ara daɣen-nni, tteffɣent-asen-d d tiquranin. Ass-agi wwiɣ-awen-tt-id yakk s les détails-ines. Ssarameɣ d la recette ara ken-iɛeǧben, u d la recette ad tjerrbem akk deg yexxamen-nwen. I la recette n wass-agi neḥwaǧ taɣenǧayt n sskeṛ, taɣenǧayt n yiɣes n temtunt, snat tmellayin, une pincée de sel. Wigi akka neǧǧ de côté, u ad d-nheggi ayefki. Ayefki yesɛa afenǧal-is wis nekta, yesɛa 220 millilitres, akked 50 grammes la margarine. Ad neṭṭef ayefki-nni, ad s-nerr la margarine-nni, u ad d-nessefsi la margarine-nni akked uyefki-nni. Acu yeqqar ad yizig uyefki-nni, juste ad iḥmu. Umbeɛd mi yeḥma, ad t-id-nversi neɣ ad t-id-nesmir ar daxel les ingrédients-nni imezwura. Dagi mi tefsi la margarine-nni, ad ten-id-nesmir amek i wen-d-nniɣ, u ad nkemmel ad ten-nerwi très bien, ad nxeyyeḍ akk les ingrédients-nni, umbeɛd ad nkumaṣi ad sen-nettarra i farina. I farina amek i wen-d-nniɣ, ilaq ad nettarra ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ kan, axaṭer ma terram kullec ɣef tikkelt, ur tmitrizim ara la pâte-nwen amek i ilaq ad taweḍ, mais ma ad tettarram ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, dinna la pâte-nni tzemrem ad tt-tmitrizim, u ad teẓrem amek ad tt-tesseḍsayem. Dagi lfarina ttarraɣ au départ ad rriɣ sin ifenǧayen, sin lkisan, umbeɛd ad ttarraɣ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ amek i wen-d-qqareɣ kul ass, axaṭer nint lfarina temxallaf amek i tettess. Ṣafi, ad kmaṣiɣ ad ttarraɣ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ arma tewweḍ la pâte-nni amek i ilaq ad tt-sewṣiɣ. Atan amek i ilaq ad tt-tṣewṣiyem, ilaq ad teǧǧem deg-s ciṭṭaḥ n teyqaq i wakken ad d-teffeɣ ack-itent. Atan amek i ilaq ad taweḍ la pâte-nni. Ilaq ad tili ur temsisaq ara, en même temps ad teḥyufem d tayqaqt. Dagi, l'étape-agi, win yesɛan apitrin ad t-yessexdem, win yebɣan ad t-yerk akka am nekkini s ufus, ad t-yerk. Acu, ilaq ara ad terkem aṭas, ilaq kan ad tennejmaɛ la pâte-nni, wa tuɣal lisse, wa tḥebsem ad nerk. Mi twayam la pâte-nni dayen c'est bon, tuɣal lisse, ad ddmem tasacit, ad tt-terrem ar daxel, u ad tt-teǧǧem ad tayi. En même temps, ad ddmem aqedduḥ neɣ ḥaǧa yesɛan aɣummu, ad tt-terrem ar daxel, i wakken ad tayi bien, u ad taf iman-is. Nekkini dagi sxedmeɣ aḍebsi-nni kan wagi i d-xeyḍeɣ. Bɣiɣ ad d-ssamseɣ akk leḥwayeǧ, ṣafi, ddmeɣ-d kan winna, ad kemmleɣ yis. Umbeɛd ad d-uɣaleɣ ad twayem amek ara nkemmel la recette n wass-agi. Dagi mi tuyi la pâte-nni, ad d-ddmeɣ uɣur ad tt-xedmeɣ, uɣur ad tt-qerṣeɣ. Dagi ddmeɣ-d ssniwa, sruceɣ-tt akk d la farine. Mbeɛd ad ddmeɣ la pâte-nni, i wakken ad tt-xedmeɣ akk d tibuniyin timecṭaḥ, i wakken ad yi-teshel i lxedma après. Dagi ad nkumaṣi neṭṭef la pâte-nni-nneɣ, ad tt-ndivizi ɣef rebɛa, en même temps nerra lfarina ɣef ifassen-nneɣ, xaṭer la pâte-nni cwiya iqaqet. Après ad nkumaṣi ad tt-nxeddem d les boules timecṭaḥ, ilaq ad ilint d timecṭaḥ kan, i wakken ur nettesɛu ara aṭas les chutes. Dagi wwiɣ-awen-d la méthode-agi, nekk ɣur-i efficace, d tagi kan i ssexdameɣ, axaṭer ntmaya akkagi ur d-tettafeḍ ara iman-ik deg waṭas les chutes, ur tettḥireḍ amek ara s-txedmeḍ. En plus, yettarra-k akkenni, ma aya llant aṭas les chutes, tineggura-nni d-tteffɣent ara yelhant. Ma aya akkagi, ur tettesɛum ara aṭas les chutes, yerna ur d-tteffɣent ara rkent tneggura-nni, juste ad tent-tjemɛem, ur tent-iṭalim dayen, yekfa ccɣel-nsent. Dagi tura mi t-kfiɣ akk s uqerṣ, donc ad uɣaleɣ arma d tamezwarut-nni qerṣeɣ d tamezwarut, wa tt-id-ddmeɣ. Au même temps ad nheggi leḥwayeǧ ad nessexdem. Dagi neḥwaǧ ciṭuḥ la farine, lmul-nni s wis ara negzem. Win ur nesɛi ara lmul-agi ad yeṭṭef aɣummu, akked tɣummut n teqraɛt, ad yebbi yis lmilyu-nni taqraɛt n waman, abucu-nni n waman. Ad yexdem yis, ad yebbi yis lmilyu-nni. Win yesɛan lmul-agi dɣa atan yelha. Mi ma nexdem ad nett-iṭali, ilaq ad t-nemḥeq mliḥ. Yerna ad s-d-neǧǧ ciṭuḥ n tuzert, ciṭuḥ kan, ilaq ad t-nerr d tirqaqin maḍi maḍi am les chips, ilaq kan ad s-tḥulfuḍ cwiya zurit. Après, ad nkumaṣi ad nettebbi s lmul-nni. Ad s-nessit di tyemmast, après ad t-id-negzem, yeshel unegzum. Dagi mi t-negzem, ilaq les chutes-nni sur place ad tent-nettarra daɣen d la boule, i wakken ad ɣ-tishil i uxedma umbeɛd, xaṭer ilaq ad rsent bien. Dagi ma tettiṭalim amek i wen-d-nniɣ s urulu, ilaq s leɛqel kan, ilaq ad t-tmeḥqem mliḥ. D tikli kan ad tselḥayem sufella arulu-nni, la pâte yeqqar ad teshel maḍi i uxedma. Dagi, mi t-nekfa irkelli s unegzum, ad t-nqeɛɛed akk di sniwat, u ad t-neǧǧ ad d-tayet. Mi wiyet ad d-nuɣal ad twayem amek ad tessewwa. Dagi atan wiyet, ur ḥwaǧet ara aṭas n walluy, axaṭer-nni ḥma iḥay, u yerna ad d-nkumaṣi si tmezwura-nni i negzem, wa nkumaṣi ad t-nesseww. Dagi han rriɣ la chute-nni n tyemmast, seyyaɣ-d yis zzit. Mi twayam zzit-nni teḥma, ad tkumaṣim ad tettarram i wakken ad wwent. Umbeɛd ad d-ddmem lḥaǧa s wis ad tettim, ilaq ara ad s-tferrec ciṭ, axaṭer ma fiyat ad d-teffeɣ akk nnefs-nni n daxel, ur d-teffeɣ ara yhat. Ṣafi, ilaq ad tettayem kan s lemḥadra. Akked usewwi daɣen, ilaq ad s-tceɛlem ufurnu s yaqi kan, i wakken ad d-tewwet kan tiwwin yelhan, u ad d-tewwet s yaqi-nsent. Ad d-teffeɣ kan dorée, ilaq ad d-teffeɣ tcaḍet, neɣ muc ur d-teffeɣ ara bninit, ur d-teffeɣ ara yelhat. Dagi après mi wwant, ha wwant acek-itent, cufet bien, tban-d déjà akkagi kan belli ka réussite. Donc tura ad nuɣal ɣer la décoration. Dagi neḥwaǧ le sucre glace. Ça dépend la quantité txedmem. Nekkini dagi rriɣ waḥed lkas d nnefs n sucre glace. Akked uyefki, ur d-qqareɣ ara acḥal, axaṭer ilaq ad tesmirim ciṭaḥ ciṭaḥ i wakken ḥala ma tḥulfam-as i sskeṛ-nni yuɣal cwiya liquide, ṣafi yeḥa yakk deg-s uyefki-nni. Umbeɛd dinna dagi le goût i wen-ihwan, nekkini ttḥemmileɣ le citron, donc ẓemmeɣ-as ciṭaḥ n le citron i wakken kan ad s-yefk lbenna-nni le citron. Dagi tzemrem ad s-terrem ččina, tzemrem ad s-terrem la vanille, kul yiwen acu le goût iḥemmel. Nekk amek i wen-d-nniɣ, ḥemmleɣ le citron. Umbeɛd ad neṭṭef la décoration-nni nniḍen n sufella, tzemrem ad txedmem ayen i wen-ihwan daɣenni, lluz effilé neɣ ayen i wen-ihwan. Nekkini dagi sxedmeɣ le vermicelle-nni en couleur, puisque i warrac umi t-id-xedmeɣ, donc arrac teẓram d les couleurs akk i ten-id-yettattirin, ṣafi rriɣ-as kan winna. Kunwi dagi ad wen-ǧǧeɣ le choix amek i wen-qqareɣ di la décoration, kul yiwen ad idécorer amek yebɣa, amek iḥemmel. Umbeɛd atan amek i ilaq ad tili la texture-ines, ad yili akkagi liquide, en même temps tḥulfum ẓẓay. I wakken ma yesbek akken sufella les donuts-nni ad d-yeffeɣ, ad d-iban quand même sucre glace-nni deg-s. Dagi ad nkumaṣi la décoration, ad nkumaṣi ad t-id-nessisin daxel le sucre-nni. Umbeɛd ad s-t-nerr sufella les vermicelles-nni en couleur, i wakken ad s-d-yefk udem yelhan, u ad s-d-yefk ccbaḥa i les donuts-nneɣ. Atan amek i d-teffeɣ, teffeɣ-d acek-itt, teffeɣ-d présentable. En plus le goût-nni n citron yefka-yas yiwet lbenna, tzad mliḥ mliḥ. Ṣafi, ad ken-conseilleɣ ad tt-id-tjerrbem akkagi, werret-iyi-d s lexbar di les commentaires. Tura ad kemmleɣ akk la décoration akkagi s sucre glace-agi, wa nuɣal ɣer la décoration nniḍen s ccakuya, imi arrac akk ḥemmlen ccukula, donc d les vacances, wa sen-neddu ciṭaḥ di lebɣi, wa ten-nesmuhbel, wa sen-nexdem akk acu bɣan. Dagi ad neṭṭef ccukula, nekkini sxedmeɣ dagi chocolat au lait Maxon. Maxon, tin akken ixeddmen i les gâteaux. Voilà. Tinna, umbeɛd rriɣ-tt di le bain-marie, umbeɛd mi d-tefsi, smareɣ-as-d aman yerɣan, umbeɛd kemmleɣ-tt s urway arma tbeddel la couleur, tuɣal akkagi foncé, umbeɛd ilaq ad tili cwiya liquide, axaṭer nint les donuts ttḥemmilent ccakuya ad tili xfifet. Ilaq ara ad tili d tamaẓayt ad tt-tkerrceḍ ccɣel d taqurant. Non, ilaq ad tili xfifet i wakken d win i d sser i s-yettaken lbenna yelhan i les donuts. Ṣafi, ilaq ad tili ccakuya-nni un peu liquide. Umbeɛd ad tt-ndikuri décor ɛla ḥsab amek tebɣam. Nekkini d wagi d décor i ḥemmleɣ, d wagi i sexdameɣ. Kunwi tzemrem ad tesxedmem amek i wen-d-nniɣ, ayen i wen-ihwan. Ad ken-ǧǧeɣ akked la vidéo, wa twalim le résultat après. ncallah. Atan ihi le résultat final, ffɣent-d ackitent, ffɣent-d ẓidet mliḥ. Lbenna-nsent ur d-ḥekkuɣ ara fell-as, axaṭer ẓidet aṭas, aṭas. Ssarameɣ ad tt-id-tjerrbem. Ssarameɣ la recette n wass-agi teɛǧeb-iken mliḥ. Ma teɛǧeb-iken, ǧǧet-iyi like, xedmet-iyi-d commentaire, partagit-iyi maximum la vidéo, i wakken ad tali la chaîne-inu, i wakken ad awen-d-ttawiɣ dima ajdid. Am yal tikkelt, jamais ad ken-ǧǧeɣ bla ma twayam le résultat s wallen-nwen. Atan dagi gezmeɣ-awen-d yiwet, wa twayam acḥal terrayusi la recette, wa acḥal xfifet d leqṭen. Telha mliḥ, bninet aṭas, ur ttizittit ara, jerrbet-tt-id, ur tettendemmem ara. Ur tettut ara ad yabuni win ur nabuni ara, ǧǧet-iyi j'aime amek i wen-d-nniɣ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, à la vidéo d-iteddun, ncallah.